Нохчийн халкъ гуттар а хилла майралла, къонахалла, стогалла йолуш. Адамийн тайп-тайпанчу Ӏумаршкахь дукха хилла шайн хьуьнаршца гӀарабевлла турпалхой. Дукхахьолахь къоман паргӀато, маршо ларъян, цуьнгахьа ойла къийса гӀовттуш хилла уьш. Цхьа а шеко йоцуш, оцу могӀарера ву вайн историн болар хийцина, дан тарлуш дац аьлла хетарг дина, вайн кхетам, вайн хьежамаш хийцина волу Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ХӀокху шеран хьаьтта-беттан 23-чу дийнахь Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа дуьнен чу ваьлла, 75 шо кхочуш. Кадыров Ахьмад-Хьаьжа нохчийн халкъо даима а сатийсинчу машаре а, токхене а иза кхачийна стаг ву. Вайн гӀаланашкахь, ярташкахь, урамашкахь дуьйлуш герзаш, тӀеетташ бомбанаш, дайуш, тӀепаза долуш адамаш долчу хенахь, халкъан кханене сатийсам белларг ву иза. Цуьнан доьналла, хьекъал дӀадолор бахьанехь тахана уггар а паргӀатчу махкахь дехаш ду вай. Болх дӀахӀотто вуьшта хуьлуш йолу халонаш хилла ца Ӏаш, тӀеман хьолехь и болх нисбан безаш хилар и цхьаъ дара. ШолгӀа делахь, цул хьалха куьйгаллехь бу бохуш цхьана ханна лаьттина наха цхьа шайна чохь меттигера доцург, халкъаца юкъаметтиг ца латтош мегарг, тӀаккха церан карахь бакъдерг дийцича кхин даккхий хӀуманаш а доцуш, шадерг а эскарийн хьаькамашкахь а долуш, юха специалисташ а болуш берш а, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, хьавалий, цхьацца болу наха цхьа хабарш язъеш, дӀадогӀур дуй, схьадогӀур дуй бохуш, жимма бохийна хьийзош, иштта цхьацца болчара кхерамаш туьйсуш, болх бахьа мегар дац бохуш. Делахь а хӀокхузахь дерриг республикехь дерг нисдан ваьлча, и нисдан хӀора агӀо е ваьлча, тӀаккха кхоллаелча министерстваш, комитеташ, департаменташ, массо а сиха, массо а тӀаьхьатӀуьттур доцуш, массо а хӀума Ӏанадахана, массо а цхьаьний дан дезаш хуьлуш, тӀаккха дина ца Ӏаш, оцуьнан ойла кхиа ма дарий, хӀетахь хала ойлан чулаца дара. ТӀаккха оцу хенахь кхин а тӀехула тӀе еш дуьхьалонаш йолуш, массо а агӀора дуьхьалонаш йолуш, Ӏедал болх дӀахӀоттабан и механизм, олу цунах, пачхьалкх и дӀайолаялийта иза, суна хетарехь цхьа цӀерпошт ярий, ерг Ӏана яхана йолу, мекха йоьлла йолу, и юха дӀайолаялийташ, эзарз-эзарз атта хир долуш хала болх бара иза. ТӀаккха хӀетте цунна и бан хиира, кхечеран дог даийта хиира, дог-ойла жимма ийзалуш волчеран иракарахӀотто хиира, шорта божарий, зударий дуккха ма бара чу са а диллина шайн махкан, шайн къоман хьалхавала стаг везар, хьалхаваьлларг шех тешам болуш волу дела, хьалхе дуьйна вевзаш, халкъе ваьлла, ваьхна, кхиъна волу дела, адам тӀедирзар, тӀедирзича, иштта цхьа хала делахь а, цхьа чӀог тухуш, иштта дӀаболабелира кхин болх. Оцу хенахь махкахь Ӏийначарна, баьхкинчарна хууш дара-кх шадерг и хьал дарий. Оцу хенахь прямо оцарна юккъе а вахана, оцу парламентехь уггаре хьалха цо йина выступлени вайна дагадогӀуш ду-кх иза. И куьйгалле валале цо дуьххьара и Ичкери боху хан йолчу хенахь, оцу хенахь цо болийна некъ, оцу тӀера хьалаболийча, хӀунда аьлча оцу хенахь уьш уггар чӀагӀбеллачу хенахь, и ваххабисташ бу боху нах уггар чӀагӀбеллачу хенахь, царна дуьхьал вала майралла, доьналла тоьара царна. Хьала а вахьа шайна Ӏожалла язъяр санна, оццул кхерам болуш хӀума дара-кх. ТӀаккха оцу тӀера дӀадоладелла, хӀунда аьлча царна реза боцуш дуккха нах ма барий оцу хӀокху махкахь, хӀунда аьлча цара лелош долу талораш, цара лелош долу нах идор, массо а агӀор дуй, талор дара-кх цара лелош дерг. Вайна дагадогӀу и хан. Оцу хенахь царна дуьхьал ваьлча, дуьххьара оцу хенахь шайгахьа болу безам буй, шайгахьа халкъа долу безам, оцу хенахь шайгахьа агӀо баьккхира цо. Оцу агӀона тӀехь, оцу хенахь наха тӀелаьцна йолу цуьнан хьежам буй, и бахьана долуш, хазнех санна, вай шолгӀа тӀом тӀебеачу хенахь, иза бен кхин лидер воций хууш, халкъо хазнех санна цунна тӀетайра. Халкъ тӀетайра цунна. И тӀетар бахьана долуш, цуьнан и халкъ юкъахь хазнех санна тӀетовжа меттиг буй хууш дела, хӀокху Москвахь болчара цунна и тӀечӀагӀдира. Кадыров Ахьмад-Хьаьжа уггаре а баккхийчу кхиамех цхьаъ къоман барт бар дара. Цуьнан дешан ницкъ Ӏаламат чӀогӀа хиларна, иттех шарахь дакъошка бекъна лаьттина нохчийн Ӏедална гондахьа цхьаьнакхета буьйлира. Ма-дарра аьлча, цхьаболчу доьзалшкахь дара барт эгӀар. Ӏехийна законехь йоцучу тӀеман тобанашна юкъабигина эзарнаш кегий нах Кадыров Ахьмад-Хьаьжин дашах тешна, маьршачу дахаре цӀа бирзира. Цу хенахь дуьхьал кхаьчча хийлаза ойла еш аса хьажа, мел дика кӀант хилар. ХӀара дуьнен чохь вуй суна ца хиъна, со вуй цунна ца хиъна хила мегнарг санна, телевизор чохь ца гинехь. ХӀетте а мостагӀий хилла-кх тхо, цхьацца агӀор декъа а делла. Мел кхоам бара хӀокхуьнан, дӀахаьддехь аьлла хеташ. ТӀаккха хьажа, цу хенахь шайн араваьлла волчу кӀантах хӀун хуьлу ца хууш, дог къийсаш Ӏаш долу да-нана, йиша-ваша, цуьнан белахь доьзал. ТӀаккха оцу цхьацца са кӀелхьардаьккхина ца Ӏаш, вукху массарна синтем беш, и цӀа верзина ца Ӏаш, кхидӀа шен махкан, къоман, Делан дуьхьа къахьега аьтту беш, и дина ца Ӏаш, сий тӀе ца кхийтташ, лерам беш дарий, царех цул тӀаьхьа баккхий деятельш хилла вай, махкан пайда беш, дуккха хӀуманаш шайна тӀе а луьйтуш, къахьоьгуш, бохкуш бу-кх уьш. ТӀаккха уьш хьаькхна дӀабаха беза аьлла, оьгӀазло кхоллаяллал шена тӀехь бой лелаш хилча, уллера накъостий бойуш хилча, дийца мел ца догӀу дуьйцуш хилча, хӀетте а, шу гуттара цхьа цӀийх вуьзна бехвелла воцург шайн хьан цӀа дахка некъ бу шуна аьлла, дош делла, нехан стаг цӀа валийча, кхана и цхьа теш-бехк бина, оцу амнистин дуьхьал болчара, Ӏедалехь болчара, и хӀаллаквичи юха хьох теш аьлла, иза ма ду. ЦӀе йожархьама а, ларам дӀабаккхархьама а, тешам дӀабаккхархьама а, и теш-бехк бан тарлуш ма дара. Цундела уьш цӀа дуьйла аьллачарна вовшах бина болх бацара, суна дагадогӀу цу хенахь Рамзана беш хилла болх а, паспорт доцучун паспорт доккхучу, розыскехь верг розыскера дӀавоккхучу, лаьцнарг юха хьавоккхуш, инзаре дукха болх барий, хӀора стагаца и цхьаъ бен воцуш санна, цуьнан кехат нисдалар тӀера дӀаволавелла, и Ӏедал жоьпаллех кӀелхьарваьккхина, юха и балха хӀоттийна, юха и ларвеш, бан безаш болх бара. Оцу масийтта эзар стагца иштта беш барий болх. Цхьа оптом олург дацара цигахь. ХӀора адамаца. Цундела иза ша дика гӀулчаш хилла ца Ӏаш, чӀогӀа къахьега дезаш болх барий, сагатдан дезаш болх барий, къийса дезаш болх бара иза. ТӀаккха хан езаш болх бара. ХӀетте а Дала аьтту бина гӀуллакх хилар цунах. Сацийра ярташ йохор, бех-гунахь доцуш адамаш лечкъор. И Ӏаламат боккха кхиам бара Нохчийн Республикин куьйгалхочун. Ӏожаллехь хьалха даьхна эзарнаш къона синош, шайн бераш юхадерзийна наной, хилаза диссина зуламаш. Вайн заманан исторехь цу кепара къоман машар баран масал дан а дац. Оцу хенахь коьртачо тайп-тайпана хьерий ойланаш йихкина дуккха нах ма барий, хӀокхара ӀегӀош, вукхара ӀегӀош, массо а меттера разведкаш яра хӀокху чохь болх беш. Уггаре хьалха массо а меттера яра. Оьрсийн, Ӏарбойн, Америкин, массо а меттера. Массо а къам декъа а декъна хӀокху чохь цхьа низам хӀоттийна, хӀокху халкъан, тӀаккха дӀахӀоттам ду, и нийса дӀахӀоттам, и ца безаш, хӀунда аьлча хӀокху чохь тӀемаш латтара, са йоккхуш, цунах шорта бригадаш яра. Цо биллина некъ, вайн халкъ кхидӀа муха даха деза аьлла, дӀахӀоттийна некъ бу. Массо а агӀор ахь хӀинца хьо хьесап дан волавеллачу хенахь, цуьнан куьг ца кхочуш, цуьнан ойла ца кхочуш, бисина хӀума ца карадо. Иза даш таманна дац иза. Кхин хьо гена вала ца оьшу, ара а ваьлла хьо дӀахьаьжчхьана, оцу некъа вай хьадогӀуш хилча, хьо ара а ваьлла дӀахьаьжчхьана, муьлхха агӀор ахь бӀаьрг тоьхчхьана, гуш долу сурто гойтуш ду-кх ша дерриге. Вайн махка исторехь эр ду-кх вай, кхин ца хилла дуй, хӀокху халкъан хилам, хӀокху халкъан дахар хиндерг дӀахӀоттош, уггаре цхьа нийса некъ дӀа а лаьцна, дӀахӀоьттина лидер, церах уггаре коьртаниг вуй те аьлла, дӀахӀоьттина ву-кх иза. Иза ван вара толамхо. ХӀунда вара хьуна аьлча, цуьнан аьтту белара гуттар марсабаьлла дӀабоьдуш болу тӀом а лагӀбан, жимма бан сацо. Цуьнан аьтту белара кхин дан хӀумма а ца хилла, лелош йолчу харцонашна дуьхьал лам чу хьалабахана болу кегийраш, бехк-гуьнахь доцуш баханарш бара царна юкъахь дуккха, уьш цӀа берзо. Цуьнан аьтту белара царна белхан меттигаш яла. Вай тешаш ду цу хиламе, къам даха дуьсур ду я хӀаллакьхир ду. Иштта луьра хӀоьттинера хаттар. Ахьмад-Хьаьжа гӀаьттира шен халкъ, цуьнан культура, гӀиллакхаш, Ӏадаташ лардан. Мехкан куьйгалхо, президент Ахьмад-Хьаьжа дуьнен чу ваьлла 65 шо лаьцна цуьнах дуьйцуш, цуьнах олуш, вай махкахь дехьа а, сехьа а дуй хаьа вайна. Баккъал хьакъ дара цуьнах ала. Да а догӀура цуьнах ала, хӀунда аьлча 2000 шо вай цул хьалха долу шаьш дуьйцур дац, юха шолгӀа Нохчийчохь кхиссарш эр ду-кх вай. ТӀеман цхьацца боламаш болабелла. Юха Россин пачхьалкх конституционный порядок Нохчийчохь хӀоттайолаелча хӀоьттина долу хьал. Нохчийн къам цкъа а, суна схьахетарехь, ца хиллачу хьолехь дара, хӀунда аьлча цхьа а агӀо йоцуш, тӀедогӀуш йолу федеральный структураш шайн цхьа Ӏедалан низам лардеш ю ала йиш йоцуш, бухахь болу Ӏехабелли, баккъал дерг аьлча, тӀаккха цхьацца бахьанаш хьуна, герз карахь болу нах цхьа а низамехь боцуш, цу шинний оцу герз болчу нахана юккъехь нохчийн къам долуш, цхьа хӀоранна чохь дагахь дара-кх, делахь тахане, кхане ян ю те нохчийн къам аьлла. Оцу гуттар а къоман халчу муьрехь и дукъ шена тӀелаьцнарг, нохчийн къоман хьалха ваьлларг, тӀаккха и дарж дацара оцу хенахь, и дарж дацара оцу хенахь иза, я болх бацара иза оцу хенахь иза, кхерам бара-кх и стага шена тӀелаьцна болу. Кхерам шена хилла ца Ӏаш, шен доьзална, шен гергарчу нахана, тахана-м вайна ма-хаъара, вай хазачу гӀалашкахь, республикехь, нохчийн къоман цӀе яьккхича, вай массарна дозалла деш долчу хьоло ду. 2000 шо иштта дацара Макка, вайна массарна дагадогӀу иза. Делахь баккъал кхане ян юй те, баккъал хӀара къам цхьа чаккхенга кхочуш санна аьлла, иштта цхьа тамашийна зама яра иза. Оцу заман чохь ду хьуна, суна хьахетарехь, дуккха а нах Ахьмад-Хьаьжахь и хьавеанчу деношкахь, нах аьлча-м нийса хир дац, халкъ кхеташ дара, делахь балхахь, некъахь, цхьацца Ӏедал балхахь болу нах кхийтина моьттуш вац цо, дуккха а берш, хӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжа, иза иштта кӀоргера, эр ду-кх вай, политик, иштта юкъавеча, тӀелаца хала а дара цхьацца болчу нахана, шайна цхьацца дуьненан Ӏилманца къаьхьа болчу нахана, делахь кӀеззигчу хенахь Ахьмад-Хьаьжас уггар хьалха шен кхетамций, шен леларций, тӀаккха цо дехьара, сехьара а ца къестош, къоме кхойкхуш, вай цхьаъ хила деза, вай даха деза, вай тӀом сацо беза, тӀом сацийна ца Ӏаш, тӀом чекхбаккха беза, ша тӀом сацо вен, чекхбаккха вен волчу оцу Ахьмад-Хьаьжин къамелано дуккха нехан ойланаш хийца а хийцира, делахь зама хала яра, хӀунда аьлча аьтта дӀаяхийтина республика яра, цхьа болх беш, социальный сфера ду-кх, нехан хьашташ кхочушдеш йолу больницаш, ишколаш, кхин сов йолу Ӏедал, шен кепехь болх бан езаш йолу пачхьалкх структураш цхьа а болх беш яцара. Мохк уггар ирча баьллачу хенахь, уггар халчу хенахь, и цуьнан и дукъ шайна тӀе а лаьцна, дӀахӀоттам хьа оьшу чӀогӀа доьналла. Вацара хьуна иза, шайна хӀун цунах хӀун там хир бара те, я хӀун шайн таро хир яра те, я хӀун бахам гулбийр бара те ша аьлла, оцу ойланца и воцаре дуьххьара дуьйна дӀа, цо Ичкери йоцчу хенахь гайтина некъа гойтуш дара, ша действительно оцу халкъан бала болуш, оцу махка бала болуш, цуьнах оцу декъа, оцу халкъах ша цхьа дакъа долу дела, хӀунда аьлча оцу халкъан лазам шен лазам болу дела, цундела араваьлла вара-кх иза. Хаза нехан санна доьналла долуш, хаза нехан санна къонах стаг а вара иза. Дала гечдойла цунна, Дала гӀазот къобалдойла цунна, я АллахӀ. Кадыров Ахьмад-Хьаьжа Нохчийн Республикан хан йолчу администрацин куьйгалхо хӀоьттинчул тӀаьхьа дуккха а эвсаре хилла дӀахӀоьттира Ахьмад-Хьаьжас республикера хьал ларт далорехьа дӀахьош болу болх. Цул тӀаьхьа сиха дикачу агӀор хийцадала доладелира Нохчийчуьра хьал. Республикехь а, цул генна арахь дика вевзаш волу Ӏелам стаг хилла ца Ӏаш, хӀокхуьнан куьйгалхо а, говза вовшахтохархо а хилира цуьнах. Цуьнан йоцчу хенахь ницкъ кхечира республикан пачхьалкхан аппаратан болх когахӀотто. Оццу хенахь кхочушдеш дара юкъараллин политически хьал лартӀедалор, экономика, социальни дакъа меттахӀоттор гӀуллакхаш. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, уггар халчу хенахь, уггар йоьхна кхаьчна хӀара гӀала. Дуьххьара суна Ахьмад-Хьаьжа вевзаш, Кудырмесера гӀала перенести ян еза правительство бохуш, тӀаккха хӀан-хӀа цхьацца болчара ца оьшу бохуш, иштта мелла и вопрос спорный долуш, иштта дара, тӀаккха 2000 хьалхарчу шарахь вай гӀала хӀоккхахь перевести йина правительствохь, балхалой набирать деш, иштта юха цига балха яхана со руководитель центра питания. Цу хенахь дуьххьара Ахьмад-Хьаьжа чу кхайкхина собеседование еш, хьо мича балха йогӀуш ю хаьий хьуна, ахь тӀелоцуш дерг мел доккха хӀокху халчахь дукха ду хаьий хьуна. Цхьа цуьрг оццул хӀума оцу ечу тасахь, и дерг адам хӀаллакьхир дуй хаьий хьуна, ахь тӀелоцуш дерг мел ответственность ю хаьий хьуна бохуш аса. Ахьмад-Хьаьжа шен къоманна а, махкана а, массо а адамана а да хилла, дӀа а хӀоьттина, шен халкъ хьийзадойтур дац ша аьлла, араваьлла, вуьззина къонах стаг вара Ахьмад-Хьаьжа. Тахана Ахьмад-Хьаьжа уггар халчу хенахь дӀавахана доьшуш, вай бусалба дешар Ӏамош лелачу хенахь дуьйна дӀа цуьнца цхьаьна дешна болчара, вуьш массара а, и вуьйцуш а, цунах лаьцнарг дуьйцуш а, сарралц, сахиллалц дийцича а, ладоьгӀча а, кӀордор доцуш, хаза хабарш, хаза хӀуманаш дуьйцу, масса а шена мел хало хиларх, шен вежаршна, шен къоманна паргӀато хилчхьана, шена хилла хало ловр йолуш. Иштта дика стаг вара Ахьмад-Хьаьжа. Дала шен гӀазот къобалдойла цуьнан. Билгалдаккха деза, боцчу муьрехь аьтто белира гӀаланашкахь, ярташкахь дахарна уггаре а хьалха оьшуш йолу объекташ меттахӀитто. Ахьмад-Хьаьжа куьйгаллехь волуш юхаметтахӀотто йолийра къоман культура, дешар, могушалла Ӏалашъяран сфера, кхочушдеш дара экономика, социальни дакъа меттахӀоттор гӀуллакхаш. Шайга чӀогӀа дона, высокообразованный, оьрсийн маттахь аьлча, Ӏилма долуш стаг вара иза. Бусалба динан долу Ӏилма дара, дуьненан Ӏилма дара цуьнца. Ахьмад-Хьаьжас элира: «Делахь нохчийн къоман дукхахболчарна и культура хӀун ю ца хаьа хьанех дона. Царна моьтту культура и хелхарш иллеш ду. Амма муха ду хелхарш иллеш, дан ма дац уьш. Культура уггар хьалха къоман мотт ма бу». Иштта сан дагара дуьйцуш санна, цхьа хаза дуьйцура цо. Къоман мотт ма бу. И мотт ца хилча, къам ма дац. ТӀаккха къаьмнаш вовшах къастош дерг мотт ма бу. Цул тӀаьхьа къоман гӀиллакхаш ма ду, сибаташ ма ду, васт ма ю, амал ма ю, аьлла дагардира цо уьш. Шена грамотный волуш, болх балур болуш стаг веза хьуна аьлла, элира цо дона, тӀаккха и болх цо соьх тешийна. ТӀаккха и болх оха шимма цхьаьна болийра. Иза иштта оцу культура бохучу дешан маьӀнех кхеташ хилар бахьанехь тхуна атта дара, ас аьллачу хӀуманна тӀехь накъост вара. Хьалхарчу деношкахь тхойшиъ Москвах вахана министр культуры России Швыдкойца цхьаьна кхетта, цунна республикехь кхолладелла хьал ма-дарра довзийтира. Республикехь гӀали чохь цхьа а объект яцара дийна дона. ТӀаккха иштта районашкахь я тишъелла дӀайевллера, дудаевский, масхадовский периодехь цхьа а дона иштта тӀалам боцуш лаьттина йолу, я йохийна яра. ТӀаккха коьрта йолу коллективаш вовшахтоха тхуна иштта цхьа гӀо, накъосталла дезар ду шуьгара аьлла. Иштта нохчийн къоман театр вовшахтоха барт бира оха уггар хьалха, юха денна я. Цул тӀаьхьа иштта ансамбль «Вайнах», и коллективаш оха оццу Нальчике пансионат «Нарт» дӀа а йигна, цигахь дона, царна дерриге а хьелаш кхоьллира, болх бан, шайн болх юха карлабаккха. ТӀаккха 160 стаг герга вовшахкхийтира тхан уьш дона. Оцарна шайн алапа дара луш, цул совнаха цигахь маьхза, Ӏар, дахар, юург, мерг, массо а хӀума дара. Тахана цо динчунна, цо лелийначун мах хадо, айса со хьалаьцчи, сан дешнаш тоьар дац, дешнийн маьӀна тоьар дац, цо динарг, цо динчун жамӀ дан. Цунна дуккха историкаша, политологаша, экономисташа, массара а цара сообщать бинчу балхо цхьа мах хадор бу, но ас сайна хетарг эр ду, къам, республика мича хьолахь яра, вайна дагадогӀу, уггар йоьхна хан яра иза, массо а воьхна, ваьржина, мича ваьлча Ӏуьйранга вер вара те, мича ваьлча суьйранга вер вара те бохуш, иштта хала хан яра иза. Массо а шен са дан дийна, шен доьзал са дан дийна, вада гӀерташ, вада меттиг лоьхучу хенахь, вайна массарна хьалха а ваьлла, вай массо а довдарх гӀуллакх хир дац, хӀара республика вайн ю, вай ца дина дола кхечара хӀун дийр дац аьлла, хьалха а ваьлла, хӀара республикин дола дан аравелира Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна. И ца ваьллехь, кхин хьалха вала стаг вацара вайна, кхин орцах вала ша Дела цхьаъ воцург кхин стаг воцуша, иштта киртиг яра-кх вайна тӀехӀоьттина хилларг тӀаккха. Оцу киртигехьа, оцу веза хинна волчу Дала вайна беркатана Ахьмад-Хьаьжа а велира, и хьалха а велира. ТӀаккха цуьнан Ӏилма дин агӀор Ӏилма а дара цуьнгахь, светский Ӏилма а дара цуьнгахь, политический Ӏилма а дара цигахь, любой аудиторица дӀа а хӀоьттина, на равных къамел дан хьекъал дара цуьнгахь, Ӏилма а дара. Цундела цунна атта дара вай Нохчийчоь ларъеш, хьалхаваьлла, араваьлла дӀахӀотта. Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Россин турпалхочо Кадыров Ахьмад-Хьаьжас гуттар а билгалдоккхура халкъан дахар хедар доцуш шен матца доьзна хилар. Нохчийн къоман мотт ларбар цо коьрта гӀуллакх лорура. И дешнаш вайна билгало хилла лаьтта. Нохчийн меттиг чӀагӀъеш, цунах пайда эцар алсамдоккхуш, кегийрхой цуьнца болу ларам лахбоккхуш, болх дӀахӀоттабо вай. Кхузахь билгалдаккха деза, иштта Ахьмад-Хьаьжера гӀо хуьлура яздархошна, журналисташна, меттан Ӏилманчашна. Тахана аса ставка шуна ю на интеллигенцию, которая, значит, готовит специалистов. Учительш берш, школьный преподавательш, институташкахь, вузашкахь долуш шу, ставка на вас и на ваших подопечных, студентов. Всю дорогу тӀом бина дойр ма дац вай. Вы учиться должны. Тахана кегий нах кхио безаш ду вай, кегий нах дуккха хӀаллакбина, хӀаллакбеш лаьтташ бу тахана вай. ТӀаккха болуш берш мукъане вай цхьа некъа тӀехь ца кхиийча, у нас будущее, мы намного отстали. Вай тӀаьхьа ма дисина вай. Ва шуна иза суначул дика ма хаьа, шу в сфере образования болх беш долуш, школаш болх беш хилла, цхьа а низам хилла дац, шуна тоьаш доцург шорта ду хаьа. Ну, всё равно за эти 2-3 года мы какие-то минимальные условия создали и будем дальше создавать. Наращивать дийр ду, создавать дийр ду, да, внимание хир ю. Цуьнан куьг ца кхочуш, цуьнан ойла ца кхочуш, ас ма-аллара, дисина хӀума дац, цӀена нохчо хиларе терра, оцу нохчех хьакхаделлачу массо а хӀуманех дог лозуш вара и, уггаре хьалха оцу нохчийн маттах дог лозуш вара и, хӀунда аьлча маттаца гергарло нагахь санна цуьнан дацахь, маттаца нагахь санна доьзна дацахь цуьнан дахар, оцу нохчийн матта боху буьйцуш берг. Оцу нохчийн маттахь цо еш яцахь ойла, я оцу нохчийн маттахь цо хӀоттош дацахь шайн мехаллин хӀуманаш. ТӀаккха кхечу къоман мехаллашций, кхечу къоман мехаллашций бен кхиъ яц цунна, и мотт хууш бацахь, оцу маттаций бен халкъах хьежам хӀуттуш бац. Дала кхоьллина болу бух тӀехь оцу тӀера вай дӀадоьлча, кхин хӀун бух тӀехь чӀагӀлур дара вай? Иза а хууш, и нохчийн мотт нохчийн халкъан бух буй хууш, цундела болийна бара цо и некъ, и нохчийн маттаца болу некъ. И тахана дӀабоьдуш бу, Делан къинхетам дӀабоьдуш бу. Цхьа стаг шен дахарехь кхочуш кхуьуш болу гӀуллакхаш дукха хуьлуш дац. Къоман дуьхьа валара а, цуьнан дуьхьа вахара а бӀаьрла масал хилла лаьтта Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин дахар. Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин, шен махкана хьалха вала, халкъана хьалха вала, шен цӀера юкъера шен халкъ арадаьккхина волуш волу къонахий ца вийца йиш ма яц вай. ТӀаккха болх Далла тӀе биллар доккха ниӀмат ду. Болх Далла тӀе биллинарш хьалхабовла. ТӀаккха билла ма-беззара болх Далла тӀе а биллина, йохийна лаьтташ йолу ДегӀаста, даьржина халкъ, дозанал арадала дедда халкъ, хӀун хир ца хууш гӀайгӀане болу нах, оцу нахана хьалха а ваьлла, шен халкъах къа а хеташ, дӀахӀоттара Ахьмад-Хьаьжа. Вала да а воцуш диссина халкъ дара хьуна вайн халкъ. Оцу дӀахӀоттаро тахана лоруш де гайтина-кх вайна. Ган ма гойтина вайна хӀара ниӀмат. ТӀаккха цо деш долу къамел дукха уверенный хуьлура. Шеко йолуш къамел дацара цуьнан. И хӀун дара? Билла ма-беззара болх Дала тӀебилларг дара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «Айхьа деш долуш долу доӀа жоп лур ду Дала», аьлла, дог тешна а волуш делахь, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта нийят цӀена хиларо, тӀаккха халкъан дуьхьа а, динан дуьхьа а араваьлла хиларо, цуьнан аьтто а баьккхина массо а балхахь, дашан толам а белира, гӀуллакхан толам а белира цунна Дала. Цунна ийман а гина, цунна доьналла а гина, цунна нахах къинхетар а гина, шен халкъ дезар а гина, шен мохк безар а гина тхуна нахана шол дика, хӀунда аьлча уггар хала хан яра и, уггар чолхе хан яра иза. ТӀаккха тахана-м паргӀатонехь ду вай. ХӀетахь иштта дацара. ТӀаккха цхьа а хӀара бух кечбина аьлла, дӀакечбина цхьа а бух боцуш, йохийна летташ Нохчийчу дӀаволавелла стаг ву-кх иза. ТӀаккха Дала цуьнан гӀазот къобалдойла. Республикан коьртехь ша волуш дуьззина долчу диъ шарахь дуккха а гӀуллакхаш кхочушдан кхиийра иза. Царна юкъахь вай лакхахь билгал ма-даккхара, коьрта меттиг дӀалоцуш ю къоман юкъахь маслаӀат дар, политика. Ахьмад-Хьаьжа республикан куьйгаллехь дукха ца Ӏийнехь, амма и куьйгаллехь хилла хан вайн халкъан истори юкъаяхана. Иза халкъ меттахӀоттора а, республика меттахӀоттора а хан яра. Нохчийн республика машаре а, кхиаре а ялорехь маьӀне хилам бара 23 шо хьалха, 2003-чу шеран бекарг беттан 23-чу дийнахь дӀаяьхьна референдум. Халкъан дагахь дерг хаа лууш дӀаяьхьнера и референдум, ткъа уггаре а хьалха Ахьмад-Хьаьжа бакъо езаш хилар билгало яра иза. Референдума цхьана агӀор я дага а далий дуьйна, шен Москванах хьакховдийна кехатан куьг язъеш, Ӏийчарний куьйгалхо санна, цу хенан чохь волуш вара Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цу хенахь тӀом бара, цу хенахь Ӏенаш цӀий дара, бойуш, лазош нах бара. Цу хенахь тӀом сацийчарний цунна цхьаммо бехк биллар бацара. ТӀаккха делахь а тӀаьхьалонна ша цхьаммо дина доцуша халкъах дага а ваьлла дан лаар, иза бусалба динера хьадар, дагавалар деза долу дела бусалба динехь. Шен халкъаца шен ларам болу дела, шен жоьпалло ша Далла гергахь халкъахь хьалха долчух ша и деза дуй шена хаа дела, дагавелар-кх иза. Массарна а шена луург ала бакъо луш, массарна а дагавелар-кх и. Цундела и чӀагӀо ю-кх тахана вай референдум ерг. И референдум ян дагавала ша волавеллачарна дуьйна Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, дӀабохург дара: халкъе хоттур ду, дукхахболчарна луург тӀе а лоцур ду, халкъ долчу агӀор со а хир ву бохура цо. Иза ала а доьналла оьшура цу хенахь. И халкъе дӀахаийта, иза боккха ларам оьшура. ТӀаккха боккъала адам кӀадделла дара. ТӀаккха Ӏедал дезара, низам дезара. Шениг хьалха ваьлла, шен балех вала лаьара кхоранний, кхиниг ца ваьлча, тхан вац те а даьза кӀелхетар. ТӀаккха хьалаболуш-м цкъа болчеран цкъа къоьлла яцара вай. Делахь цунца ларор волуш воцуш верг хуьлу, нечаш, цӀена дерг доцург хуьлу. Делан къинхетамца и шадерг цхьаьна а деана, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, и дукъ шена тӀелаца хотта а хоьттина, реза а хилла, эцнах Дала бахьана дина кхидӀа дӀадирзира-кх иза доьрзуш. 2003-гӀа шо. Иза нохчийн къоман исторехь йоккха меттиг дӀалоцуш де ду аьлла хета суна. Цу заман чохь цу юкъахь болх бина, тӀаккха и референдум кечйеш йолчу тобанций, тӀаккха юха оцу референдум тӀехь болх беш йолчу штабций, цу оцу хенахь харжамийн комиссешций, цу цхьацца белхаш юкъа гӀиртина и денош дагадогӀу вайна. Делахь иза атта де ма дацара. ХӀунда аьлча, юха ас ма баххара, дӀо российский Ӏедалан низамехь дуккха а болчу лекхачу тӀегӀан тӀехь болу нах вайна хетарехь, цуьнах кхеташ а бацара, царна иштта я чекхдала ца лаахь а, я иштта дона цуьнан чеккхе ца гахь а, иштта хьал дара, вукху агӀор герзаций дона, цхьацца Ӏехабелла, тилабелла, я юхабовла меттиг боцуш тайп-тайпана шорта нохчий бара. ТӀаккха цу юккъехь ду хьуна, 2000 шо чаккхе юкъаметтехь Ахьмад-Хьаьжа хьавеанера, оцу цхьана шина шарахь вайна ма-хаъара ду хьуна, дукха хийцамаш хиллера, дукха дӀадолийна хӀуманаш дара. Делахь йистехь цхьа хӀума а дацара, тӀаккха кхераме, гуттар а кхераме дерг хӀун дара, нехан чуьра байна нах бара, тӀепаза байна нах бара, байина нах бара, доьзалш дехьа-сехьа баьржина нах бара. Цу юккъехь ду хьуна, делахь ду хьуна, муьлхха а Ӏедалан низамехь волу стаг шен Ӏедалх и тасавелла хилча, нагахь санна цуьнан дахар Ӏедалехь латта цунна лаам хиллехьара, я иза е луур дара аьлла ца хета цунна, я и е бохуш, федеральный структурашка тӀетеӀош дацара. Делахь Ахьмад-Хьаьжас даим цо ша ма-аллара вайна дагадогӀу, 2000 шарахь, 2001-чу шарахь даима цуьнан цхьаъ дара, Дала бакъо толайойла, олий, сих-сиха цо ала а олура, тӀаккха даима цуьнан багахь дерг дара, и вайна гуш дерг дара, со сайн халкъаца ву. Шен доьзал, шен дахар оцу некъа тӀехь. Тахана вай Ахьмад-Хьаьжин некъ олу иза, Ахьмад-Хьаьжа оцу хенахь дийна а ваьш, кхерам белахь, уггар хьалха халкъе хатта деза аьлла, оцу Ахьмад-Хьаьжас ша ала аьлла, ша оцу хенахь, хӀинца а тахана а волчу Россин президент Владимир Владимирович Путине ала аьлла, я еза референдум, халкъе хатта деза, ша шен халкъах тешаш ву, шен халкъ шеца доьлху хетачунна, ша халкъаца ву, оцу халкъо аьлларг дийр ду, ша кхидӀа кханенга баха некъ бух охьабилла беза ву аьлла. Иштта дӀаболийна болх бара иза, вайна ма-хаъара, нохчийн халкъо шен дош элира, тахана вай массо а даккхий а долуш хӀокху къоман, даккхий де йиш а йолуш, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу, юьхькӀам болуш дӀахӀоьттина маьрша республика ю. Делахь и бух Ахьмад-Хьаьжас 2020-чу шарахь шена мел хала делахь а, шена мел ницкъ хиллехь а, шен накъостий тахана санна дукха ца хиллехь а, охьабиллина, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Вайн мохк кхиорна бух биллира Ахьмад-Хьаьжас. Цуьнан доьналла, хьекъал дӀадолор бахьанехь тахана уггар кхерамечу паргӀатчу махкахь дехаш ду вай. Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа 2020-чу шарахь, оцу 2000 шарахь ша хьавеана, шо юкъа даьллачу хенахь, иштта Россин президенто назначить вира Ахьмад-Хьаьжа меттигерчу администрацин куьйгалхо. Оцу кӀеззигчу хенахь цо дукха онда бух охьабиллира-кх, ишколаш болх бан беза, тӀаккха вай больницаш болх байта беза, вай нохчийн къомо, Ахьмад-Хьаьжас даша вайн дешнаш дагадогӀу цунна, вай кхин ца хилла майра къам ду вай, вай майралла а гайтина вай, ваьш тӀом бан хаьий гайтина вай, вай тӀамлой ду гайтина вай, да хӀинца кхидӀа вай нохчийн халкъ хӀокху дуьненна, хӀокху вай Ӏаш долчу пачхьалкхехь долчу къаьмнашна дешарций, культуриций, спортций довза деза аьлла. И оцу хенахь цо охьабиллина болу некъ бу-кх тахана вай образованехь болу кхиамаш иза бу, тахана вай спортехь болу кхиамаш уьш бу, тахана вай культурехь болу кхиамаш уьш. Ахьмад-Хьаьжас оцу хенахь тахане гуш санна, цо ала а олуш, цо баьхна ша мел дерг дӀахӀоьттина-кх вайна. Нохчийн республике схьаоьхуш бу дуьненан массо а маьӀӀера инвесторш, кхуьуш ю экономика, лахдаьлла дешара а, могушалла Ӏалашъяра а тайгӀа, меттахӀоттийна культура. Цкъа а ца хиллачу тайпана толамашка кхаьчна нохчийн спортан векалш, дина иттаннаш, бӀеннаш тоьлла маьждигаш. Иштта болх беш ю махкал арахь евзаш йолу хьафизийн ишколаш. Уггар хьалха Северный Кавказе, оха агӀор, исламский институт йиллира Курчалой-Эвлахь. ТӀаккха цӀахь дешна а волуш, Бухаре экстерном экзаменаш сдавать деш, ялх шарахь дийш дара, кхаа шарахь деш. Цул тӀаьхьа исламский институт яьккхина Ташкентехь, Ӏилманах вуьззина а волуш, цо и институт возглавить йира. Массо а меттера мутаӀеламаш бара цига, уьш эртина баьхкина, дуьххьара церан курс дӀайоллуш, уьш эртина зерате баьхкина, дагадогӀу суна. Массо а къаьмнаш дара оцу юкъе. ТӀаккха дерриг адам доьлхуш, хӀунда аьлча хьуьжарийн зама йоцуш, 70 шо ма лаьттина, адам доьлхуш баккхий нах, доӀанаш деш, и мутаӀеламаш марбоьхкуш, оцу эртина, оцу хьалха лаьттина ву со. Цуьнан беркат ма чӀогӀа даьржина, тахана а оцу институт чуьра арабуьйлуш болу мутаӀеламаш. Цул тӀаьхьа Хьаьжин цӀарах йиллина йолуш йолу университет. ТӀаккха Дарул-Хьадис хьужраш хӀинца хьайиллина йолуш йолу, хьайуллуш йолу массо а меттехь доккха ниӀмат ду, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Турцехь цхьаьний цуьнца Истамбуле волавалар хилла тхойшинна. Церан даккхий маьждигаш гича, да висах вайн хир дацара те? Церан Ӏелим нах гича, да висах вайн маца хир бу те хӀорш? Церан хьафизийн хьужраш тхо дахча, да висах вайн маца хир ю те бохуш, цхьаьний и къамелаш а деш, лелла ду-кх тхо. Тахана хьафизийн школаша первое место яьккхина вайчара, массо а агӀор. ТӀаккха маьждигаш нехачул хаза ду вайн. Массо а дуьнен тӀера туристаш бу вайн хьаихуш. ТӀаккха дашо момсараш сигала хьалаехна, лам бухье дуьйна хьан, аренаш теркйисте дуьйна схьа. ТӀаккха хьафизийн хьужраш дӀаяхкина, маьждигаш духуш ду, дегӀа а дегӀана дуккха а. ТӀаккха ниӀматех ду вай, беркатех ду вай. Аса Ахьмад-Хьаьжин некъа беркат ду хӀара. Ахьмад-Хьаьжин некъ аьлча, иза дерриге а оцу юкъе догӀу дин, дахар, тӀаккха халкъан Ӏадат, тӀаккха кегийрхой, уьш кхиабар, ша массо а хӀума оцу юкъе догӀуш ду. Цундела и сийлахь некъ бу, и беза некъ бу. Дала мукъалахь, аса новкъа дӀадаха вайн ният ду. Ахьмад-Хьаьжа чӀогӀа жима а волуш, гӀеметтехь а волуш дӀавахана хӀокху дуьнен чу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. И некъ дӀакхоьхьуш, шен дена уллехь, оцу шен ден лаам бовза а бевзаш, цунна луург хӀун ду хууш, тӀаккха и аса Ахьмад-Хьаьжин некъ чекхбаккха, цуьнан и тахана вай мехкан куьйгалхо, Россин турпалхо Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан ца хиллехь, хӀара кхиамаш хир бацара вайна. Хила йиш а яцара, хӀунда аьлча и Ахьмад-Хьаьжин хьежамаш цунна уллехь мел болчу нахана, вайн массарна халкъана гуш бара. И бух оцу хенахь охьабиллара, а тахана вай кхиамаш, тӀаккха и къаьсттина дукха жима волуш дина шен дена уллехь лаьттина дела, цуьнан хьежамаш, цуьнан лаамаш, цунна лууш дерг чекхдаккха Делан къинхетам боккха бу таханлера вайн мехкан куьйгалхо Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан, Россин турпалхо хилар бахьана долуш, иштта кхиамаш хилла хета суна. Тахана-м бакъдерг дийцича, цхьацца долу хӀуманаш цо оцу хенахь цу юкъахь хилча вайна, ванахь иштта дан дарийта йолу дагадогӀучу хьоле дуьйна. АлхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам. Делан къинхетам боккха бу. Хийцаелла гӀаланаш, ярташ, хийцабелла мохк, тӀаккха хийцаделла долу нехан хьашташ кхочушдеш йолу пачхьалкхан тӀегӀан тӀехь болх беш йолу структураш, цхьа иштта дан дарийта аьлла, оцу хьолехь хета вайна. Делахь 2000 шо, 2001-гӀа, 2-гӀа, 3-гӀа, и шераш таханлера вайн кхиамийн бух охьабиллина хан ю иза. Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу юкъараллин фондан президентан Ниси Айманин сацамца хӀора шарахь фондан чоьтахь хьаьжцӀа бан таро йоцу нах эзарнаш Нохчийчуьра хьаьжцӀа боьлху. ХӀокху шарахь 22 шо кхечи Аймани Нисина куьйгаллехь йолу регионан юкъараллин фонд гӀо оьшучарна дуьне мел ду гӀоьналлин куьг кховдийна схьайогӀуш йолу. И лакхахь багарбинчу кхиамашка вайн мохк кхаьчна хир бацара, оцу дерригенна а шен хенахь Кадыров Ахьмад-Хьаьжас бух ца биллинехьара. Оцу Ахьмад-Хьаьжин сийлахь цӀе а тиллина фонд ю вайн. ТӀаккха мехкан нана Аймани-Хьаьжа оцу коьртехь йолуш. Оцу фондан комаьршалла оцу дуьнен чохь яьржинарх. Къинхетаме ши куьг санна, оцу фондан къинхетам дозанал чуьйхьа, арахьа а боллуш дуьнен чохь и комаьршалла дӀаяьржинарх. ГӀийла-мискачунна гӀо дар, боберах къахетор, уьш чуберзор, царна хӀусамаш ялар, Делан элчан цӀийнан нах хӀусамаш йина, Делан салам хилла элчанна, уьш чуберзийна, царна алапа латтош, церан сий деш, массо а шарахь хьаьжцӀа ихийтуш нах бу, тӀаккха Ӏумрате ихийтуш нах бу, тӀаккха зераташка ихийтуш нах бу, хьехархой, хьафизийн хьужарашка хилийла, вуьшта хьужарашка хилийла, имамаш, массо а цара шайн алапа долуш, тӀаккха иштта дӀахӀоттийна низам ду-кх оха ДегӀастан чу. Массо а саг вай хьоьгуш ву-кх. И бахьана хӀун ду? Хьалхавалар Дала бохур хууш, пайхамар бохур хууш, Делан гергара нах безаш, Делан гергарчу нехан цӀен тӀера, Ӏелимнехан цӀен тӀера хьавалла а волуш, вуьззина нохчо къонах хилар бахьана долуш ду-кх хьалхавалар вайна. Дала гӀазот къобалдойла. 22 шо ду Ахьмад-Хьаьжа вайна юкъахь воцу. Цу хенахь дуьйна цуьнан хилла лаамаш, сатийсамаш кхочушбеш, мохк хазбеш, тобеш, халкъан дахар токхедеш къахьоьгуш ву цуьнан кӀант, Нохчийн Республикан мехкан да, Россин турпалхо Кадыров Рамзан. Гуттар а халчу хенахь Ахьмад-Хьаьжас кху махкахь беркате дахар дӀахӀоттийра. Халахеташ делахь, цуьнан дахар доца хилира нохчийн къоман паргӀато бахьанехь, цуьнан кхалхар нисделира. Цул тӀаьхьа дарж шен кара а лаьцна, хьавогӀуш ву цуьнан кӀант Рамзан Кадыров дуьйна. ТӀаккха тахана кху махкахь хӀоьттина долу сурт, хӀинца тахана оцу интернет чохь хьоьжуш Ӏа со, маьӀ-маьӀӀера баьхкина туристаш бу къамелаш деш, инзаре цецбуьйлуш дуьйна кхузахь долчу хьолах. ДӀо Кисловодске, Пятигорске, цхьацца санаторишкара хӀора дийнахь аьлча санна автобус схьаоьху дуьйна вай долчу экскурсие. ТӀаккха оцу наха дуьйцу дуьйна. Тахана гӀалахь санна цӀена урамаш долуш гӀала яц Россин пачхьалкхехь. ГӀалахь санна хаза гӀаланаш йолуш дуьйна. Кхин нет других городов. Иштта цундела цуьнан беркат бахьанехь тахана вай махкахь хаза беркате дуьйна дахар дӀахӀоьттина, Дала кху балхах хьега ма дойла вай дуьйна, Дала тӀаьхье беркате йойла кху. Цо бина некъ а, цо дӀахӀоттийна некъ, цо гайтина некъ а тахана вай оцу тӀехь нагахь санна вай дӀадоьде. Уггаре коьрта, уггаре коьрта хӀинца, ахьа ойла йичи, хӀун лозунг яра те оцу халкъ дӀахӀуттуш волчу, хьалха дӀахӀуттуш волчун хӀун лозунг ю аьлла ахь дӀахӀоьттича хенахь, цунна аьлла дешнаш дагадогӀу сан, цо ша шайн нене, ша толаве ма ала, бакъо толае алий, доӀа дехьа алий, иштта дехар дора ша шайн нене олура цо. Цунна Дала бакъо толайойла аьлла, цо хӀоттийна долу доӀа дуй, бакъо тоьлучохь даимна нийсо хир ю. Бакъо тоьлучохь даимна маьрша хир ду адам. Цундела и бакъо толайойла аьлла дӀахӀоттийна болу некъ буй, Дала и тӀелаьцна болу дела, суна схьахетарехь, иштта и дӀанисъелла массо а агӀора цо и болийна болу некъ а, бакъо толуш болийна болу некъ буй, и бу-кх вайна халкъо хьалаьцна дӀалело безаш берг бу-кх. Хьаькамаш хийцалур бу, Ӏедал хийцалур ду, вай дойр ду, вай массо а дӀадер ду, амма Дала бакъо толайойла аьлла, и некъ хьалаьцна оцу бакъонна тӀехь дӀабоьдуш болу некъ буй, и цунна, и толам бан йиш йолуш некъ бац. ХӀунда аьлча Дала мукъалахь харцо толуьйтур яц. Цундела и ду вайн коьртаниг, оцу бакъонна тӀехь дӀагӀертар, хӀунда аьлча и цуьнан некъ бу. Цундела и харцо, бакъо эша а эш, харцо хьалха тоьттуш болу нах буй, уьш Дала маца эшийна эшор болуш бу. ХӀокху дуьненахь, хӀокху дуьненахь ца эшабахь, эхартахь эшийна, хьала а охьа харцо эшор йолуш ю-кх Дала. Бакъонна тӀехь вай дӀагӀертий, иза и бу-кх Ахьмад-Хьаьжин некъ. ХӀунда аьлча массо а меттехь цо уггар хьалха олуш долу дош Дала бакъо толайойла аьлла дара-кх, и бакъонан некъ бу-кх цо лелош берг. Нохчийн Республикан хьалхарчу президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжас кест-кеста олура, суна уггаре а коьрта ду долийна гӀуллакх чекхдаккхар. Цуьнан и лаам, шайн дахаран коьрта декхар дина, доггах къахьоьгуш бу тахана цунна уллехь лаьттина тешаме накъостий. Царна хьалхаваьлла ву цуьнан кӀант Рамзан. Цундела ду Нохчийчохь долу хьал маьрша а, синтеме а. Тахана шен ден лаам, шен дена лууш хилла долу хӀума Рамзанчул дикох цхьанна а хуур дац. Да, да а ву доьзалехь. Доьзал а бу. ТӀаккха, амма даиман оцу дена кхуьуш дуьйна схьа, шен дена улле а хӀоттана, халонгахь, балангахь, тӀам юкъе а, тӀаккха массо а чолхе йолчу метте оцу шен дена юххера дӀа а ца волуш, шен деца цхьаьна лелла воӀ ву Рамзан. ВоӀ ву шен, доттагӀа ву шен, олура Ахьмад-Хьаьжас. ТӀаккха цунначул дика хьанна хуур ду шен дена лууш хилла долу хӀуманаш? Бакъду, Дала оцу Ахьмад-Хьаьжин доӀанна жоп делла, Дала цунна нийят кхочуш а дина, Дала цунна гӀо а дина. Уггар лекхара шахӀид волуш дуьнен чу дӀа а вахана и, дин бахьана долуш, халкъ бахьана долуш, мохк бахьана долуш. Дала ялсамани чу даржа лакхадоккхийла цунна, мулк са йоккхийла цунна. Йохайна гӀала яра. ХӀан-хӀа, вала меттахӀуттур яц. Оцунах гӀуллакх хир дац, вукхунах гӀуллакх хир дац, хир ду, олура Ахьмад-Хьаьжас. Цо хир ду мел баьхнарг хилла-кх. И хилла хӀоттана, и кеч чӀогӀа тӀехдина-кх Рамзан-Хьаьжас. Иза Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, гуттар а олуш дерг ша тӀом сацо гӀерташ вац, ша тӀом чекхбаккха гӀерташ ву олуш дара цо. И оцу маьӀно, оцу дашо кхоччуш чулацам гойту вайна. ТӀаьхьарчу тӀаьхьалонашна тӀехь И тӀом ца хилийта, хӀора 50 шо, 55 шо массо вай республикан цхьацца бала тӀебухуш бара, и ца хилийта гӀерташ, цо къахьийгара, и ца хилийта цо шен са дӀа а делара, дукха бина болх бара, тӀаккха оцу хьоле диллича, вай и ца хиллехь, тахана вай республикехь хӀун хьал хир дара, вай къам мича хьолахь хир дара, цунна мах хадо вайга хадалур бацара-кх и, цхьа Делан къинхетам хьалха баьлла, и вар бахьана долуш вай тахана хӀора Россин пачхьалкх чохь уггар безопасный город ю вай, республика ю вай, уггара дика больницаш, уггара дика оборудование йолуш. Таханлерчу дийнахь глава республики, Герой России Рамзан Ахматович Ӏуьналла а деш, хьадеана долу хӀара гӀуллакх любой пачхьалкхера вайна тӀе тхан коллегаш баьхкича, тхуна юьхькӀам болуш, царна дӀагайта хӀума а ду, дийца хӀума а ду, уьш чубига меттиг ю, вай кхиамаш гайта агӀо бу. Цундела иштта Делан къинхетам, Ахьмад-Хьаьжин, цул тӀаьхьа Рамзан Ахматович хьалхавалар бахьана долуш, вай республика тахана уггара тоьлла йолуш субъекташ юкъахь уггар тоьлла показательш йолуш тахана хьайогӀуш ю. Кадыров Ахьмад-Хьаьжас къарйира, эшийра дуьненан юкъара терроризм, нохчийн халкъо мостагӀашна тӀехь толам баьккхира. Шен Ӏалашоне а кхечира Нохчийчуьра тӀом гуттаренна а дӀа а баьккхина, Нохчийчоь машаре некъа тӀе а хӀоттийна, шен халкъо, дуьнено боккха сий-ларам баре кхаьчна, Ахьмад-Хьаьжа толамхо а волуш дӀавахара вайна юкъара. Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжа. Ахьмад-Хьаьжах дийца, ала, дуккха аьллий хаьа суна, дийциний хаьа суна. Делахь тахана цунна тӀаьххьара дош аьлла а ца хета суна. Ну, аьлча Ахьмад-Хьаьжа вай 365 шо даздеш ду. И дуьнен чу валар тахана вайн республикахь даздина ца Ӏаш, дехьахь, сехьахь, тӀаккха дуьненан юкъара конференцеш, тӀаккха цуьнан цӀарах меттигахь урамаш, Россин пачхьалкх хилла ца Ӏаш, кхечу пачхьалкхашкахь. ТӀаккха тахана хьо балхаца, некъаца доьзна дехьа-сехьа ваьлча, дуьненан Ӏилманца болу нах цецбуьллуш, Нохчийчохь хилла болу хийцамаш буй, и кхиамаш, и Ахьмад-Хьаьжин беркат ду хаьа вайн. Цундела вай теш ду-кх дона, 100 шо даьлчий, 100-нал сов, 200 шо даьлчий, нохчийн къомо даима Ахьмад-Хьаьжа дуьнен чу ваьлла волу де, шо лардийр ду. Цуьнан сий-ларам хир бу. Иза нохчийн къоман эсехь дона. Кхин а цул хьалха хилла санна болу нохчийн къоман турпалхо Шайх Мансур хилийла иза, Беной Бойсхар хилийла иза дона. Вай дика нах, устазаш, Дала къайле тӀе юьйцу Сесанара воккха Хьаьжа хилийла иза, Кунда-Хьаьжа хилийла иза. И санна нохчийн къоман эсехь лаьттар ву-кх Ахьмад-Хьаьжа, цо бина болу дика белхаш. Ша къоман дуьхьа дина дика гӀуллакхаш бахьана долуш нохчийн халкъан эсехь, исторехь гуттаренна а вуьсур ву къонах, воккха Ӏелам стаг, хьекъале, нийсо лелош хилла пачхьалкхан гӀуллакххо санна, шен халкъан дуьхьа муха ваха веза, шен даймохк муха беза беза бохучу масал хилла лаьттар ву вайн дегнашкахь Ахьмад-Хьаьжа. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан.